Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Anga ala presi mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, even mi tapu wan sani dya even. Mi e bari wan switi switi kon ini a program A Konfo na wi sani. Dati na wi, na wi sani, na wi sani. Konfo na wi, wi na konfo, wi na yorka. Brada sisa, moi tori, moi tori, mi lobi tide, mi lobi tide, mi luku o san na dei tide, als ik mag weten, vandaag is 11 augustus 2024, sonde bakana, dyaso na mi, èn neti na ini Europa, anga bakana na ini Sranan kondre. Mensen, soso lobi, soso lobi, tide wi o taki abra, fa wi o taki tide baka? Hei, mi poti en kba. Tide wi o taki abra bribi, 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 fa yu e bribi, fa bribi de, fa bribi, ferstan, fa yu e ferstan abra bribi, san yu waka, fa pasi mus waka fu bribi, mensen. So, mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, en nen na Titi, mi opo fu Parabusi, pe Parabusi bigi, pe Parabusi tapu, pe Kawna busi bigi, pe Kawna busi tapu, èn pe Kawna liba bigi, Kawna liba tapu, èn pe Para liba bigi, pe Para liba tapu. A dape mi e waka, dape den pasi dati san mi e waka, èn mi e waka ala tra sortu pasi tu. Ya mensen, odi, odi, lespeki, grani, nanga sakafasi, mi e bari unu dape na ini pe un de. Tide a program disi o de wan moi switi program, èn moi leerzaam, èn anga ala lespeki fu na lespeki fu Tata, èn di den konfo san de a lontu san o tyari boskopu kon, mensen. Brada sisa, san mi wani taki tide, mi wani bari unu alamala dape na Sranan kondre, na Para dape, wan bigi odi, dape na kilometer 38, mevrouw Matsi Perotu, mi m'ma, anga Rolin Vian, mi e bari den dape wan bigi odi, anga ala lespeki, èn iedereen dape na Para, kmopo te pepe ini a binnenstad, èn ini a binnenland, yu sabi toch, Witsanti, Redi Doti, Powaka, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Langa Tapetje, Guya kondre. Ala den presi san mi no kari, mi e bari wan bigi odi, èn wi e lon go na Lentutu, wi e lon go na Onferwa, wi e lon go na Belle, wi e lon go na Firkede, wi e lon go na Bersaba, wi e lon go na Overtoom, wi e lon go na ala den pranasi san mi no kari, odi, odi, mi e bari unu dape, Meursbroek pasi, lon kmopo go te a Javaweg, kmopo lon go tapu a Lelydorp, kmopo te a Para pasi dape na ini Pontbuiten, Abraham Zegen, Van Kallenweg, Latour pasi, Rangu pasi, ala presi san mi no kari, odi, abra Brochi, binnenstad Paramaribo, ala pe Philips, odi, odi, lespeki, grani nanga ala lespeki. En ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana, Celine, Veronike, odi, odi, a Rinaldo, odi, odi, èn mi e frei nownow de kon te na Europa, abra a se, dape na ini Rotterdam, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Arnhem, ala den presi san mi na Utrecht, Groningen, Bembre dape, odi, odi dape na ini a Tata kondre, èn dan ga ik straks, mi e abra go ini België, odi, odi dape na Orlando, dape Patrick, Kathleen, ala sma, lespeki, grani, sakafasi, èn dan ga ik terug even saka go na Frankrijk, odi, odi, Mels dape anga den pikin fu yu, lespeki, èn mi e go te na Zweden dape nanga ala a neef mi, Fabian, odi, odi, anga a brada disi, Julian, odi, odi, san de na Zweden nownow de, lespeki anga vrouwtje fu en, lespeki nanga sakafasi. Mensen, un sa abi switi lobiwan na oso san siki, leki fa mi m'ma e sukkel even tyinso tyinso, a ben bun. Mi e winsi un alamala kon esi-esi baka na mindri un lobiwan, den wan san abi ati-oso, un kon betre esi-esi kon na mindri un lobiwan. Den wan san ben abi bigi friyari-oso den afgelopen dagen, hip, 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 hoera! Anga un dringi, un dringi, un kasiri of un dringi cognac of un dringi jenever, san un du, nyan a pepre watra, ya, esde, na esde ben de inheemse dag, ya, den wan san prisiri, èn nyan, dringi kasiri, nyan kasiri, nyan kasaba, dringi, nyan a pepre watra, mi taki nyan kasiri, dringi a kasiri, nyan a pepre watra, ala san san un du, èn smoko den ingi sigara, esde, soso lobi, soso lobi, anga den ingi, respeki, grani nanga sakafasi. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hieruit. Ik ben met Gino Vian, obiaman Gino Vian. Hup, hup, hup. Lespeki, lespeki, mensen. Tide mi de wan goede stemming. Ik ben altijd in een goede stemming. Altijd, altijd. Wi sa, wi sortu, sortu sani de, wi si san e dati de. Yu meki yusrefi, yu meki yusrefi gelukkig en happy toch. Want sari no bun, sari de son leisi ma yu mus naki en tron taki, mi no wani sari, mi no wani denki abra no wan sani san e tyari negativiteit kon. Mi e pusu ala negativiteit gwe, èn mi e tyari ala positiviteit kon, san mi e si san na positief. A dati wan fu du, brada nanga sisa, bikasi yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Èn dati altijd yu mus taigi yusrefi, èn yu no mag frede gi noti. Yu mus bribi na tapu yusrefi. Èn dati wi o abi tide, brada sisa, wi o abi nanga bribi, bribi, bribi. San na bribi, san yu mus bribi. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sabi. Mi e kari Nana Tata, na mama fu a heri grontapu san meki a grontapu disi. Den Hindustani e kari en tra fasi, den European e kari en tra fasi, den Japanese e kari en tra fasi, den Sneisi e kari en tra fasi, ala ras e kari en tra fasi, ma na wan, wan, wan nomo de san meki wi alamala èn san poti konfo èn san poti yorka tapu a presi disi pe wi e libi. Èn un sabi, konfo ben de bifo libisama. Konfo ben de bifo libisama. Èn dati na a bigi sani san sonten sonten wi e bruya unsrefi. Omdat sonten sonten wi e fergiti taki, ei, wi libisma kon baka. San wi libisma e si, san ben de, konfo ben de basa a si ala sani. Wi na leri wi e leri. Leri wi e leri ala dei, ala dei, ala minuut, ala seconde wi e leri. Omdat san ede, sabi no e kaba. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa. Obia, obia, konfo, konfo, yorka, yorka. Yu no abi pikinwan, yu no abi bigiwan. No meki no wan sma kon leri taki yu abi a moro bigi konfo of yu abi a moro bigi yorka, a e lei gi yu, na kisi a e kisi yu. Omdat san ede, wi alamala san de leki libisama abi konfo, abi yorka. Èn dati wani taki wi alamala abi sabi. Bikasi iniwan konfo san Nana Tata seni kon gi yu, abi wan, abi tu, abi dri, abi fo, abi sabi. Yu ferstan? Famiri e tyari kon, go teki e tyari kon konfo ini famiri of yorka, den abi sabi tu. No wan sani san e bari tapu yu ede, yu mus si en leki wan. Sonten sonten, sonten sonten den san e bari son leisi tapu yu ede san Nana Tata seni kon gi yu. Sonten sonten den abi furu furu fuka. Furu furu fuka. Ma den wan san de san no abi furu fuka, yu abi fu brasa den èn kuutu nanga den èn tron wan. Yu ferstan? Dati na a bigi tori. A bigi tori na a bribi, a bribi, a bribi. Ala leisi wi e taki fa mi e bribi, fa bribi. Son leisi wi e lasi a bribi, omdat san ede wi e lasi a bribi, omdat sani e pasa san wi e prakseri, a no musu pasa, ma a e pasa. Ma ala sani de ini a Nana Tata anu, ala sani de ini den konfo anu, ala sani de ini yu yorka anu, na den e bepaal a de taki fa ala sani musu sreka. Odi odo, tite bari odi odi, lespeki gaan nanga sakafasi. A so, mensen, eerlijk gezegd, bribi, eerste bribi san yu mus abi na Nana Tata. Toch? Dati na a Nana Tata, a wan san wi sonten sonten no man si. Èn sonten sma e aksi densrefi efu Nana Tata de. Want bikasi sonten sani e psa tapu a grontapu, den e aksi, den man e taki, wan Gado de, bikasi mi e fuka. Mi e fuka, mi e fadon, mi e disi dati, mi no abi nyan fu nyan. Den pikin mi no abi fu nyan nyan. San e pasa? Bifro abi ala sortu sani, abi dri wagi, fo wagi. E nyan bigi bowtu, e kiri agu, e kiri ala sortu sani, e kiri kaw, e kiri krabita. Mi sidon dya anga wan preti anga soso aleisi. Sonten sonten a sani dati a wan test, na a fasi fa yu o teki en. Na a fasi fa yu o bribi. Na a fasi fa yu o brasa yu konfo, èn yu o brasa yu yorka, èn yu o brasa Nana Tata, èn aksi Nana Tata. Nana Tata, anga ala lespeki nanga sakafasi, san e pasa? Gi mi pardon gi den wan san ben de bifo fu bofo. Gi mi pardon gi misrefi, nanga den pikin fu mi, nanga den gaani fu mi. Gi mi pardon. Begi, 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 mi e begi, sori mi san mi e du fowtu. Begi, begi, puru mi ini a nowtu disi. Ma te yu e du a begi, yu mus de anga krin ati, krin anu. Yu ferstan? Bikasi sonten sonten wi e teki wan krabasi, of wi e sidon dan wi e begi, ma wi ati blaka leki blaka, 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 blaka. Èn dati no kan srefsrefi bikasi yu mbaki. Mi o taigi wan sani tide, hangi ya, ka, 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 gidi, di, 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 di. Mi o taigi wan sani tide, brada nanga sisa. Arki bun. Efu yu e go sreka wan sani, na wan obiasama. Efu yu e opo den konfo fu yu, mi bo asi bun. Efu yu e opo den konfo na fasi, dan ini yu ati, yu no e taki nanga yu m'ma, yu no e taki nanga yu p'pa, yu no e taki nanga yu sisa, yu no e taki nanga disi, yu no e taki nanga dati, yu abi trobi nanga heri kikiliki famiri. Yu nanga den chief yu no e taki tu, nanga sowan fu den e taki, sowan fu den e taki. San o pasa te yu go na obiasama? Yu denki taki yu o feni yepi? Bikasi efu yu ati de so, dati wani taki yu no abi bribi tapu yusrefi. Dati wani taki yu abi wan mama problema èn yu kweki fyofyo. Èn yu meki fyofyo. Yu ferstan? Want mi o taigi yu wan sani, na bribi san yu mus abi tapu na tata, san yu mus abi tapu yusrefi mus de na ini yu ati. Yu no mus taki en wan, ma yu mus sori yusrefi suma, suma, suma na yu. Yu mus sori yusrefi taki mi abi na bribi na ini misrefi èn tapu na tata, bikasi yu na konfo, konfo na yu. Èn yu na yorka, yorka na yu. Te yu no abi bribi na yu tapu, brada nanga sisa, mi o taigi yu wan sani. Yu o abi tumsi tumsi degedege nanga yu, sekiseki nanga yu. Bikasi ala sani san yu o si, yu o si en blaka. Ala sani san yu o yere, yu o yere blaka. Omdat san ede, san yu e si, yu no bribi, bikasi yu poti en kaba ini a koko fu yu taki yu no bribi. Winsi san psa. Yu ferstan? Na leki te yu e waka go na obiaman, yu e bigin go tapu a obiaman taki, ba, mi no sabi mofo yepi. Ayo, a sani dati yu no man taki, yu no mus taki srefsrefi. Bikasi san ede, te yu e waka go na wan obiasama, yu mus bai asi no. Te yu e waka go na wan obiaman, yu musu abi na bribi taki yu o feni yepi. Yu musu begi nanga den konfo bifo yu mopo a oso, taigi en taki, mi bigi sama, mama sei, papa sei, un tyari mi, meki mi si ala sani, meki ala sani kon krin san mi e suku. Meki ala sani waka na fasi san mi poti tide na fesi unu. Nana tata, seni ala bigisma kon, meki den kon sori a obia ini wan sani san mi wani sabi. San mi wani si, san mi wani yere. Fu meki taki a fuka papa, a problema san mi abi gwe. Mi e begi lespeki fasi. Omdat san ede, brada sisa, bribi a wan mama bigi sani. Bribi. Te yu teki wan nefi taki mi o sutu misrefi, noti no pasa nanga mi. Yu kan sutu yusrefi, noti no pasa nanga yu. Yu ferstan? Bribi, te yu taki, na konfo te yu taki waka go ini a faya. No go dyompo, waka go ini a faya, dan yu snapu ini a faya. Dan yu mus waka go ini a faya, dan yu snapu. Te yu snapu, yu sabi taki a pisi san yu waka o go ini a faya, na bigi sama fu yu, de na yu ede kaba, de na yu skin. Yu no frede, yu no o bron. Srefsrefi. Ma wi libisma, te wi e si sani, te wi e yere sani, bigisma e taigi unu taki du so. Dan wi o taki, san, ma mi no bron. Mi no sutu misrefi, a nefi no sa. A dape na bribi no de, bikasi efu yu bribi, dan no wan sani no kan de san kan kori yu fu no waka go pe yu mus waka go. Omdati a bribi san de nanga yu nanga den bigisma, a de 100%. 100%. Te na konfo taki go meki na watra disi, teki sowtu èn teki tyimalasi, dan yu teki a watra disi. Ma yu o go aksi san ede. San ede. Èn dape na pasi e bigin broko. Dape na bribi tussen yu nanga yu konfo e bigin go disi, disi, disi. Ma yu no wani en so, yu wani en so. Omdat san ede, brada sisa, fu bribi na ini yusrefi, yu no abi furu. Fu bribi ini yusrefi, yu no abi furu taki. Fu bribi ini yusrefi, yu abi piri ai si sani. Fu bribi ini yusrefi, yu abi poti yesi kaka. Fu bribi ini yusrefi, yu abi poti noso fu smeri na fa. Fu bribi ini yusrefi, yu mus taki san musu taki. Yu no musu hori. Te wan konfo bari tapu yu, brada sisa, meki a bari tapu yu, no hori yusrefi. Sonten a firi de so taki yu e firi wan sani, wan hebi e kon, yu ati e bigin lon, yu ede e bigin hati, yu e firi dati yu wani fadon. Libi yusrefi, no feti anga yusrefi, bikasi yu noiti mus feti anga yu skin. Bikasi na yorka fu yu, sonten sonten a dabria, bikasi sonten sonten a no man taigi san e pasa. Wan sani san yu mus taigi yusrefi taki, baya, mi bigi sama. Nana tata, lespeki fasi. Luku, sani e pasa san mi no e ferstan. Ma mi e aksi unu, iniwan san bari kan, wan waka kon, san wan bari a mi koko, san wan teki a skin disi. Un meki mi si. Un meki mi yere. Un meki mi ferstan san un e du. Èn meki mi taki san mi abi fu taki. Bikasi a no te mi kon baka, èn te un gwe libi mi a buba disi, dan te mi opo mi ai, of te mi si baka, dan mi no sabi san pasa. No, a sani dati mi no wani. Efu na so un o waka kon, un no mus waka kon. Bikasi mi no wani libisma taigi mi san mi konfo taigi mi. Dan mi konfo ben kan go bari tapu a sma dati. Yu ferstan? Dati na a bribi san yu mus abi tapu yu konfo, èn dati na taki san yu mus abi ala ten nanga yu konfo, bikasi dati na a moro bigi sani. Fu de wan nanga yu konfo. Meki a konfo si taki mi, mi pikin, mi asi, mus man kruderi nanga mi konfo. Mus man kruderi nanga nana tata. Mus man taki nanga nana tata. Mi mus man firi taki ai, te yu waka kon, te un waka kon, dan mi firi taki ai, wan sani de na ini a buba disi, a no de leki fa a yorka srefi de. Èn dati, brada nanga sisa, na wan sani san wi ala sma abi taki sonten konfo e bari na den koko, ma den no sabi san e pasa. Bikasi yu nanga a konfo no de wan, a dido dido dati e pasa. Te yu nanga yu konfo de wan. Mbo, te yu nanga yu konfo de wan, dati wani taki. Toch? Mi no taki ala sani o de 100. Nooit. Ini wan oso altijd o de wan degedege o de. Ini wan oso altijd te yu tapu ala den doro, ala den fensre. Ma winti toch o kon ini a oso. Omdat sanede, ala ten wan pisi opo ini a oso. Ala ten wan pisi de san e blo winti kon ini yu oso. Omdat sanede, wi libisma, un no tapu unsrefi 99%. Un no man tapu unsrefi 99%. Efu wan obiasama, efu wan libisma taki taki, mi na 100%, ala sani de bun na fasi, a e lei. A e lei. Wan obia srefi, en asi srefi, no de 100%. Leki misrefi. Mi no e pori misrefi. Omdat sanede, brada nanga sisa, wi libisma na yorka. Wi libisma na yorka, e tyari na degedege, e tyari na bruya. Himba a di na titani, di na tata taki, yu yorka, mi gi tu sani. Na bun nanga ogri. Den konfo abi soso bun. Den konfo na begeleid yu, na hori wakti gi yu, na poti yu tapu a pasi, na fon yu te yu no e du wan sani na leti. A dido dido sonten sonten wi e si wan lo libisma e du ala sortu sani. Bikasi sanede, den no e bribi tapu den konfo fu den. A dido dido den go na gaan pesi san den no musu go. A dido dido den go na busi, den go na bepe. A dido dido den mofo faya leki pepre. A dido dido den sama dati san trowe den konfo, san no bribi tapu den konfo, san no wani waka na pasi san na tata poti gi den. A den sama dati yu e si, te den e taki yu e si den taki ala sortu sani, ala bigi taki. Gi densrefi ala sortu nen, ala sortu sani, bikasi sanede, den no wani de suma na den. Den no wani bribi tapu na den. Ben taki, hamba niki, asi bun na nko, asi bun. Den taki mi e bribi tapu na tata, ma den lei. Den lei, den no e bribi tapu na tata. Den e bribi tapu wan sani san na tata meki. Ma san a fri, na tata fri, na konfo, na yorka fu du iniwan sani. Ma konfo na yorka sabi san na bun èn san na ogri èn san a no mag du fu a nana tata. Ma te den libisama san no e bribi tapu a nana tata moro, den go na busi, den go na berpe go teki sani gi sama èn go teki sani gi densrefi. Want den, ma un arki bun, den sama dati un si altijd den taki bigi èn den waka bigi. Ma den na pikin, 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 den pikin, den pikin zodanig dati den srefi no sabi. Den pikin zodanig dati den srefi no sabi, bikasi te yu no abi na bribi tapu Anana Tata, dan yu teki wan sani san yu denki bigi moro Anana Tata. Dan yu bigin, want yu mus luku bun. Den wan san abi sweri, den wan san e waka nanga sweri, altijd yu e luku den, yu mus luku den. Den tyari densrefi so hei taki den e prakseri Anana Tata. Den taki ala so sani nanga den mofo, den kosi ala sani, den du ala sani, den feti nanga ala sma san den man feti. Hei, hei. Den du ala sani san Anana Tata no poti den fu du. No poti den, den sani dati Anana Tata no poti den tapu den pasi. Ma den waka go du. A bribi fu den gwe. A bribi den lasi. Den lasi en. Want te yu e bribi tapu Anana Tata, dan yu, hemba, yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, de tevreden san Anana Tata gi yu. Winsi a wan spikri, winsi a wan sensi, yu o de tevreden, omdat yu e bribi tapu Anana Tata. Dati a spikri san a gi yu o tron 1000 spikri, fu dati kan meki wan oso fu tan sribi taki alen no e nati yu. Na a sensi san a gi yu o gro, dati kan bai nyan fu nyanyan, èn sorgu yu pikin, èn du san yu abi fu du. Ma a bribi dati libisama, son libisama no abi en, bikasi sanede? Den no abi pasensi. No. Den no abi pasensi bikasi yu abi libisama san taki a wi e drai kon grontapu, a wi na gado fu a grontapu. A lei den lei. Èn den sem sma dati, mi o taigi wan, den no e bribi tapu Anana Tata. A dido di den si san den du, den kiri ala sortu sma. Den kiri, den kiri, den kiri. Srefi den mma, den p'pa srefi den kiri. Soso fu taki mi na basi, mi e du san mi wani. Ma den no sabi taki wi, a buba san den tyari a yorka nanga den konfo, a fu wan ten. Ma den no abi neks te maken. Den no abi neks te maken. Ma den no sabi na bribi san den poti na ini densrefi. Èn abra sonten tapu den pikin, den granpikin, den wan san e waka kon na baka. A bribi e kon zodanig dati den na, ini a bribi dati densrefi e go bruya, bikasi na wan san kweki tyari den kon, e sori den taki luku, so yu mus du, so yu mus du. Yu no mus abi lespeki gi libisama. Yu mus gebruik libisama so, yu mus du so nanga libisama. Ma dan yu kan si tu taki Anana Tata e sidon e luku. E sidon e luku, e lafu, e taki ai. Luku den san mi meki. Luku san den wani du nanga mi. Den wani teki mi presi. A dati no o pasa. Bikasi noiti. Èn den wani kon na mi. Fa den man waka kon na mi? Fa den o kon na mi nanga takru ati san den abi? Na takru ati, na bribi san den no abi na mi tapu, dan den wani kon krutu nanga mi. Dan sonten so dan den kari mi nen ini den mofo. A dido sido, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Bribi na wan pikin sani. Hori fasti na wan pikin sani. Ma teki Nana Tata na ini yu ati na moro bigi sani. Teki Nana Tata poti ini yu ati na moro bigi sani, bikasi Nana Tata na en na mama, en na papa. Na en e tyari wi alamala. Na en e tyari wan libisama. Bribi, no meki spoti nanga bribi. No meki spoti nanga wan bribi. Bika te wan libisma poti wan sani ini den ede, taki den bribi, taki te mi luku na tv, mi o si wan sani san mi wawan kan si. A ini a ten san mi o leti a tv disi of a telefon, mi kan du omeni sani nanga en. Pe trawan no man du. Te mi waka go ini a busi. Te mi waka go ini a busi. Na futu san mi poti ini a busi. Dan wan bigi sama o kon teki mi e tyari mi go ini a busi. Èn mi wawan e si en, èn mi wawan man taki nanga en. A bribi dati, want te ten i tyari wan trawan go, a no man si noti. A yu wawan man si. Omdat san na bribi san yu poti ini yu, leki libisama, leki konfo. A tranga. A tranga. Na leki a konfo taki go na pe mi pikin. Ini wan ten san yu abi wan problema, kon sidon dyaso. A problema e lusu. A bribi san yu e poti tapu a kromanti, kon taki a kromanti dati. No wan sma no man teki en moro uit yu. No wan sma. Bikasi ini wan ten, na kromanti taki teki a krabasi, trowe dri leisi tapu a doti. Dan yu taki so, dan yu taki so, dan yu so si. Te yu du, a e opo. Dati wani taki, brada nanga sisa, na bribi san yu leki libisama poti na ini yu, na brasa san yu brasa. Na bribi fu yu nanga a bigi sama san e sori yu sani. Na bribi san yu e bribi tapu a bakru, taki a taki luku mi bigiwan. Go ini a susu, te yu no abi moni. Ma bifo yu go ini a susu, yu mus du so, yu mus du so. Yu sabi taki no wan leisi yu o go sondro taki yu no du san a bakru taigi yu fu du. Want yu poti a bribi tapu na bakru, èn a bakru poti a bribi na ini yu, bikasi yu nanga en brasa unsrefi. Wi e brasa unsrefi bikasi san a taigi yu fu du yu e du, èn san yu taigi en a e du. Dape na bribi san yu mus hori. Yu no musu trowe a bribi dati srefi gwe. Winsi san psa, no yu trowe en. No yu trowe en. Bikasi mi o taigi yu wan sani, brada nanga sisa. Konfo, son sma e taki konfo e gi siki, konfo tranga, konfo disi, mi no man ferstan den konfo, mi no man. A no de so, brada nanga sisa. Na te yu go sidon, amba arki, te yu sidon, dan yu e prakseri. Toch? Omdat san ede wi e taki den sani disi. Omdat san ede wi e fergiti furu sani. Furu sani wi e fergiti. Bikasi san ede wi e fergiti furu sani? Omdat wi libisama, te sani e pasa nanga unu, te wi abi koloku, toch? Dan ala sani san de na lontu, san de e meki yu waka na pasi, na fasi fa yu e libi. Dan yu e fergiti ala sani. Yu e fergiti, pardon, yu e fergiti taki wan sani musu de, wan koloku musu de, pe ala disi e kmopo. Want a no kan de taki a koloku de na mi wan. Dati betekent, efu a de so, dati a koloku de mi wan, mi brada, mi sisa no abi a koloku disi, dati wani taki wan makti de. Wan makti de, wan bijmacht de, pe a kmopo. Pe a kmopo. Fa mi e communiceer nanga a bijmacht disi? Want mi e bribi ala sani san mi e du, ala sani san mi wani mi e kisi, ala sani san mi wani nyan mi e nyan. Mi no mankeri fu noti. Want na bribi san yu poti ini en taki te yu taki wan sani e kon a krin. Ma pe a kmopo? Yu no e go aksi, yu no wani sabi. Yu no wani sabi bikasi yu abi a gwenti taki te yu waka so, te yu taki so, dati e pasa. Ma a sani no o kon now taki yu o meki fowtu, yu altijd o meki fowtu leki libisama. Èn yu o kisi boskopu èn warskow fu den konfo san yu e du verkeerd. Ma wi libisma, yu sabi te wan pikin makti, èn un no sabi pe a e kmopo, dan no wan sani no de, mi bani, no wan sani no de san kan overtuig yu taki luku, mi pikin, of brada of sisa, luku. Yongu, yu e libi bun, ala sortu sani. Foka, yu e luku yu skin. Mi skin? No. Mi no e bribi den sani, mi no e. No, no, mi no e. A sma e bari taki, brada, luku yu skin. Ma yu ala ten yu e kisi boskopu, ma yu e poti a wan sei, bikasi yu no wani bribi ini yusrefi. Dan yu e trowe yusrefi gwe fu noti noti. Dan bam bam, sani e gwe na fasi san no musu go. Dan yu e sidon denki, dan yu e aksi yusrefi now taki wakti. Wan brada, wan mati ben taigi mi so wan tori. Ma a opo go luku. Te yu go now fesi a obiasama, dan a obiasama e taigi taki, mi boi, of mi uma. Yu no ben kisi so so so, yu no ben si so so so. Dan yu o luku a obiasama anga bigi ai. Peuzel, hè? San yu e taki dya so? Mi no sabi. Dan a kon baka, dan a aksi en helemaal tra fasi, dan a taki: ai, na mi man ben prakseri na gewoon na sani. No. Yu sabi toch, brada sisa. Bribi na wan tyin sani, ma sonten sonten te a mu waka kon, dan a dyesi a bigi, èn te a problema e kon, dan a dyesi a bigi fu brasa yusrefi. Fu brasa yusrefi. Sonten sonten a bigi, a dyesi bigi, ma a tyin. Bikasi, brada nanga sisa, na mofo san yu abi, san na tata gi yu. Den man taki a mofo e tan ensrefi, èn na mofo srefi e du srefi. Sonten sonten a tru, ma sonten sonten a no tru. Bika sonten te yu tan yu mofo, hei. Hei, hei. Brada sisa, sonten yu no man lusu en. Sonten yu no man lusu en, yu mus de, a mus de a san yu de, brada sisa. Te yu waka, toch, èn puru na bribi san yu mus abi tapu yusrefi èn tapu na tata, dan yu no du en, dan yu go teki bribi poti tapu wan tra sani. Dan san san yu go poti yu bribi? Na mofo san yu go meki nanga yorka, nanga, mi e taki en fa a de un go, nanga yorka nanga bakru. Yu no man puru en moro. Efu yu m'ma, yu p'pa meki mofo, of yu granp'pa, yu granm'ma meki mofo nanga wan yorka of wan bakru, sonten sonten a mofo no man puru moro. Èn efu den bigi sama drai kabasi nanga den konfo anga a yorka, anga den yorka san den go teki, dan yu of wan famiri fu yu suma go opo a krabasi baka. Na mama probleem. Na mama probleem san yu e wiki, san a famiri o seki. O seki san no pasa. Bikasi sonten sonten den sma san ben poti den bribi tapu na a konfo nanga a yorka, anga den yorka, san den du nanga den, a no mama sani. A no tyintyo tyintyo sani, na dido dido den drai kabasi. Bikasi den sabi den yorka nanga den konfo san den go teki fu du sani. Te a o kon, te un drai en opo baka, a dede o psa. Omdat san den sma ben poti den bribi so dano tapu, a no so bribi, den ben poti den bribi tapu den sani, èn dan den sani, den wroko san den seni den bigi sama si fu go du, a ben hebi. A ben hebi te, te, te. Brada sisa, yu e si a tori disi toch. Bribi na tapu sama, èn bribi tapu yorka nanga konfo. Sonten a de bun, èn sonten a no de bun. Den wan san na tata seni kon gi yu, a bribi dati mus bigi. Èn den wan san de yu bere, a bribi mus bigi. Omdat san ede, a no trobi san e waka, san de na yu, san e bari yu koko. Sonten sonten yu abi fu brasa. Ma sonten sonten yu no abi fu brasa efu a de ogri fasi, efu a no wani de wan nanga yu. Want yu abi konfo san no wani de wan. San e dyugudyugu a, omdat san ede, den konfo dati anga den yorka dati, den wani altijd tron basi. Den wani teki abra den konfo san na tata seni kon gi yu. Èn dape a dyugudyugu de. Ma yu leki libisama, arki bun. Yu no mus lasi na bribi tapu den konfo fu yu san na tata seni kon gi yu. Yu no mus lasi bribi tapu a yorka fu yu. No. Yu mus feti den, feti den, bikasi a no yu aksi a sama go teki. Ma di den kon na yu, kon ankra na yu, dan den mus abi bribi tapu yu. Èn yu mus man abi bribi tapu den. Èn yu sabi dati yu na den basi. Ma den no mag kon prei yu basi. Dan ala ten yu mus feti. Sonten a feti srafi. Sonten a feti esi. Èn sonten a feti e kaba bun fasi. Ma efu a no man kaba a bun fasi, efu a bribi no man de tapu yu nanga konfo, den no man abi den. Efu den no wani waka na yu pasi san yu wani waka, yu no man abi den. No. Bikasi winsi na den konfo san na Tata seni kon gi yu, efu yu nanga den no kan tron wan, efu yu no kan bribi na den tapu, dan soso yu abi. Soso yu abi den, bikasi yu musu man bribi tapu den konfo. Bikasi yu altijd mus man poti anu ini faya gi den. Yu altijd mus man waka ini faya. Yu altijd mus waka go ini se na ini den. Go a busi nanga den. Bikasi te wan konfo taigi yu, opo 2 yuru musudei mamanten, go ini a busi. Dan yu mus sabi taki mi o go ini a busi. Ma yu sabi taki mi abi bribi na tapu misrefi. Te mi go ini a busi, a no mi wan de. A den wan san na Tata seni kon gi mi, anga den trawan, na den waka anga mi. Ma te yu no abi a bribi dati tapu den, èn te den no wani gi yu na a pisi dati, taki yu kan bribi tapu den 100%, dan yu no wani den konfo dati toch. No. Omdati bribi a wan pikin sani, ma a pikin sani dati kan kiri yu tu. A pikin sani dati kan poti yu a trobi tu. Bikasi sonten den wan san libisma e go teki moro furu, den kori furu. Te mi e taki kori, lei, a dape. Èn dati e bruya den asi, dati e bruya den wan san abi den. Bikasi den lobi meki bigi, den lobi taki sani, den lobi taigi den asi taki luku, mi o meki du so, mi o meki du so, èn disi dati, mi man du dati, mi wan. A soso lei. Èn yu now o prakseri ai, mi e bribi tapu na bigisma disi, mi e bribi tapu a yorka disi, mi o man du so, mi o man du so. Te nanga lasi te yu luku, dan yu e si taki, a yere san san mi e si na soso law. Wan mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Bribi èn si son leisi sani san yu e bribi, sonten na kori son leisi. Ma sonten na tru. Ma yu sabi wan sani tu, brada sisa. Konfo san na Tata no gi libisma, altijd de nanga kori. Altijd de nanga wan kori te yu no e bribi, èn te yu no e waka na a juiste pasi. Na te a waka kai yu, na a bun fasi te a waka kai yu. Ma te a waka kai yu na a bun fasi, dan problema no de dape. Ma mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Yu si a bribi sani disi san yu musu abi na ini yusrefi, yu no meki no wan sma, no wan libisma, no wan konfo komopo a dorosei ini yu oso, o taigi yu taki yu no bribi na tapu yusrefi. Yu bribi tapu wan tra sani. San yu sabi taki a tra sani san den wani bribi, a no fu yu. Dan fa yu kan go bribi tapu wan sani san a no fu yu? Fa yu kan go bribi wan sani san yu no man si, yu no man taki nanga en, yu no man smeri? Dan yu no kan meki wan libisma kon taigi yu taki luku so, so, so. Èn dan sonten konfo srefi san na Tata no seni kon, a e taigi yu a sani tu taki, ei, yu no bribi dape wan so, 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 so. Ma sonten na soso kori a e kori yu. Omdat luku, mi o taigi yu wan sani tu, brada sisa. Den wan sonten san e bari tapu son brada nanga sisa. Sonten, sonten Den konfo, den yorka, wani taki yu bribi tapu den 100%. Èn sonten, sonten den no wani meki yu bribi tapu a nana tata. Yu mus sabi taki a sani dati de onmogelijk. Onmogelijk. Yu no kan, yu no meki a pisi fowtu dati. Omdat a pisi fowtu dati, na bigisma dati, na yorka dati e kori yu. E luku fa yu e denki. E luku fa yu e denki san yu o du. En sabi taki en na wan pikin fu a nana tata. En sabi taki a musu waka na pasi san nana tata poti gi en. En sabi a musu teri na nana tata. Èn efu yu leki libisama no sabi na pisi dati taki yu mus teri na nana tata, a no trobi fa yu e kari a gado dati. Yu mus sabi taki a waka san yu e waka dape, a wan bradi pasi yu e waka dape. A pasi dati kan kon smala, kan kon bigi, a kan kon langa. Taki einde no de. Omdat un no sabi toch, brada, a pasi fu a nana tata, einde no de, bradi no de, smala no de. Bikasi san yu e taki dati noiti yu o kisi a okasi fu doro na nana tata. Son libisma e taki yu o miti a nana tata, a lei den lei. Yu no o miti en. No. Omdat san ede, brada sisa, un mus ferstan. Na mama, na papa disi. Sonten wi e prakseri na libisama leki wi. No. Sonten wi e prakseri na libisama na dati. No, un mus sabi wan sani mi taki disi. Un mus sabi dati konfo ben de bifo libisama. Konfo ben de bifo meti. Konfo ben de bifo a grontapu ben de so. Libisma na later libisma kon. Meti na later, ma konfo ben de kaba. Dan fa yu denki fa nana tata o luku? O leki leki unu. Ma un sabi taki libisma poti taki den gado e luku leki wi. Fa kan? Onmogelijk. Na bribi dati den wani poti ini yu ede. Ma a no so a de, brada nanga sisa. Èn no go denki tu fa nana tata o luku wan, bikasi no wan libisama tapu na goontapu disi si nana tata. Dan fa yu kan go taki, èn fa yu kan skrifi, èn fa yu kan meki sani taki disi na nana tata? Ofa? Ofa? Bika son konfo srefi wi libisma no sabi fa den luku. Yorka, wi libisma no sabi fa yorka e luku. Wi denki taki wi sabi, ma un no sabi. Ma libisma e poti sani ini un ede. E manipuleer unu taki un mus bribi tapu na pisi sani disi san mi e sori unu. Bikasi na san de, fa a de so. Efu wan libisama noiti miti a nana tata, fa a kan kon èn taki un bribi tapu so wan sani? San e meki? Fa? Fa? A no kan. Niti esi yu konfo san yu abi no miti nana tata. No miti a nana tata. Dan fa wi libisma e kon taki un si nana tata, un sabi fa a e luku? Yu si toch, brada. Daarom a bribi san yu mus abi, yu mus sabi taki wan sani de, wan bigi sama de, wan mama de, wan tata de. San meki wi libi en dape. Libi en dape. Libi a pisi tori dati, no go denki abra fa a e luku, pe a kmopo, pe a de. No. Kande ala ten a de leti a yu sei. Noiti yu sabi. Noiti yu sabi. Èn daarom mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Bribi na wan moi sani. Bribi na wan lobi sani. Ma bribi sonten kan kiri yu tu. Bribi kan broko yu famiri. Bikasi sonten, sonten yu e teki sani san yu no mus bribi na tapu. Sonten yu e tyari sani san yu no mus bribi na tapu. Dan san yu e du? Yu e broko yu famiri. Yu e poti yu famiri na wisiwasi. Sonten yu e prakseri, ai, mi e libi na libi fu a grontapu, mi e libi a libi. Bikasi ala sma wani libi a libi, ala sma wani kon gudu, ma libisma e fergiti taki yu mus abi wan sani nomo ini yu ati dati yu altijd gudu. Yu mus bribi altijd ini yusrefi taki mi altijd, sensi mi mopo uit mi mama bere, sensi mi mopo uit mi mama skin, mi na wan gudu pikin. Mi na wan gudu pikin bikasi Nana Tata gi mi ala sani san mi abi fu libi. Te mi kan snapu tapu misrefi. Ma na mi mus abi na bribi tapu misrefi anga tapu Nana Tata. Èn a bribi dati fa yu e waka en. Just bribi ini yusrefi. Just lobi yusrefi. Brasa yusrefi. Krei, lafu. Tan bribi ini yusrefi, bikasi dati na bigi wan. Dati na a bigi fu a bribi fu wan libisama. Noti no de tapu a grontapu disi san kan meki yu moro lobi fasi, moro switi fasi, prisiri fasi tapu a grontapu. Na te yu e bribi ini yusrefi taki, ai, mi na wan gaansama. Mi na wan gaansama. Mi no e frede noti. Solanga yu ati, solanga mi ati krin, solanga mi ati krin, mi na wan gaansama. Mi bigi, mi bigi, mi bigi. Mi gudu, mi gudu, mi gudu. Èn dati, brada sisa, na a heri sani san yu mus waka, san yu mus tyari yusrefi. Sonten na dati yu wan abi fanowdu fu lusu ala problema san e fuka yu. Want sonten wi e prakseri, ai, ala sortu sani e sani mi. Ala, ma wi e luku usrefi. Wi e aksi usrefi. Suma na mi? Suma na mi? Pe mi mopo? Ini san mi e bribi? Fa mi e waka? San mi e brasa? Yu e stan, brada sisa. Èn dati, brada sisa, na wan sani san wi leki libisama, leki brada nanga sisa, sonten wi e krei. Want wi e suku, wi e suku unsrefi. Un no man feni unsrefi. Sonten wi e bari. Ma bari sonten sten no e mopo uit en. Sonten wi e dyompo, ma un no man fadon kon na gron. Sonten wi e lon, ma wi e snapu tapu wan presi. Ma wi e prakseri, wi e go na fesi. Ma na tapu wan presi yu e de, omdati san yu de, na bribi san yu no teki, san na Tata gi yu, fu bribi tapu yusrefi. A bribi san na Tata gi yu, san yu mus teki èn brasa yusrefi, yu no teki en. Dan wi e krei, wi e bari, wi e kosi, wi e du ala sortu sani. Bikasi ala sortu sani e dyompo kon na un tapu. Dan wi e taki, ai, Nana Tata o, san e pasa nanga wi? Ma sonten, sonten, èn moro furu, a no wi suku, a no wi go teki. Ma a doro na fesi un mofo doro. Èn di a doro fesi mi mofo doro, san mi e du nanga a bribi disi? San den wan san ben de bifo teki èn bribi. Dan a de na yu fu broko a pisi tori dati. A de na fu yu fu opo yu ede, opo yu ai, opo yu noso, opo yu mofo, opo yu yesi. Èn taigi na bigi sama san kon ini yu oso. Taki mi oso furu. Bikasi mi oso furu, taki a furu te a mati, a no man. Ma di yu suku wan fasi waka kon ini mi oso, yu kan tan of yu kan gwe baka. Ma mi bribi san mi abi bifo yu waka kon, a tapu Nana Tata. En na mama, en na papa fu mi. En na mi Gado. Yu sa waka kon, yu a no mi Gado. Ma efu yu wani tan ini mi oso, yu mus bribi tapu mi anga tapu Nana Tata. Èn so mi kan bribi tapu yu. A so wan un kan tron wan. A so wan un kan waka na bun pasi. A so wan un kan du ala sani samen. Ma a musu de na fa na Tata poti en fu a musu de. Yu no mag kon meki change. No. Ini mi oso. Bika yu oso pe yu kmopo, a no mi meki yu a oso dati. A wan trawan. Dan yu musu lespeki mi oso. Mi no abi trobi. Efu na mi papa, mi granpapa, mi granmama, suma. Ma di yu kon, yu kon na mi bika yu wani kon na mi bika yu si wan sani. Yu si wan sani taki mi e bribi tapu na Tata. Yu e si taki mi na wan pikin fu na Tata. Èn yu na wan pikin fu na Tata. A di de yu waka kon, ma yu musu lespeki. No tyari fuka kon san a ben de ini a tra oso pe yu kmopo. Libi dati. Puru yusrefi uit dati. Tyari yusrefi kon lobi fasi na mi. A so un kan libi lobi fasi. A so wan un kan brasa unsrefi. Èn hori un anu. Èn bribi na tapu unsrefi. Ala mensen, efu dati no man, efu dati no kan, dan mi o aksi nanga lespeki na ala saka fasi, dati yu kan hari pasi gwe baka. No tyari fuka kon gi mi. Bika mi de a lobi fasi. Mi no de a kuutu fasi. Yu ferstan? A so, omdati brada nanga sisa, mofo e tai, mofo e lusu. Ma mofo kan tai, a no e lusu. Ma te yu na wan libisama, konfo, yu altijd mus taki nanga yusrefi. Altijd yu mus opo yusrefi. No abi bigi fasi fu yusrefi. No. Te mi e taki dati, no abi bigi fasi fu yusrefi. No poti yusrefi a wan sei. No poti yusrefi a wan syen fasi. No taki, no, yu taki, ai, mi no sabi fa mi taki, mi no sabi disi, mi no. Efu yu no e proberi, fa yu o sabi? Efu yu no e opo yu mofo, fa yu o sabi? Efu yu altijd taki mi no sabi, mi no sabi, san e psa nanga yu? Yu e meki yusrefi don. Yu e meki yusrefi, yu e tai yusrefi. Bika yu mus luku yusrefi. Leki fa now, telefoon de, computer de, televisie de, ala sortu sani de. Yu abi furu libisama tide, brada nanga sisa. Den yonguwan. A bribi san den poti ini den ede tide. Den wan san e kon. A wan gevaarlijk sani gi densrefi. Ma den no man si, winsi fa yu e taigi den. Den no man si taki den sani san den abi èn den sani san den du now de, a wan bigi gevaar gi den. Omdati san ede, na a bribi san den poti tapu den sani disi, èn puru san na Tata poti gi den, den trowe. Yu si a sani toch, brada sisa. Èn un alamala si a sani san mi e taki now de. Èn sowan fu unu, brada sisa, a sani dati e manipuleer unu tu. Sonten a wani kisi mi tu, ma mi e broko en. Omdati san ede, na a elektroniek, a telefoon, a televisie. Na wan bigi propaganda, manipulatie, propaganda, san son libisma e pusu fu meki den wan san den wani meki tan ini den anu. Den wan san den wani meki den bribi tapu den. Na no tapu a Tata, tapu den. Fu control na grontapu. Fu kon, a na grontapu, fu kon control libisama. Yu denki a suma den mu e lusu ala sani. Sori, ala sortu sani, ala sortu sani yu kan du. Ala, yu e kon a so a de dape. Yu no abi go prakseri moro. San e kosi nanga yu ede? Yu mus luku toch, brada sisa. Furu libisma es'esi den kisi hersenverbloeding. Es'esi den no man denki bun moro. Den no man teri moro. Noti, noti. Bikasi den trowe en a bribi tapu, den a bribi san den abi. Den trowe en gwe gi a telefoon, gi a tv. San e pasa nanga yu ede? San e pasa nanga den konfo san na Tata gi yu? Bikasi yu kan waka go na den konfo, aksi den konfo furu sani. A no fu ala sani. Sonten den tyari dipi dipi go pe libisma no go dape ete. Konfo e tyari yu go, konfo e sori yu ala sani. Ma den sma Den manu san de suku bruya libisama. Den wroko tranga dei nanga neti fu kon nanga sani. Èn den kon nanga sani dati wi srefi e yepi den fu tyari bruya ini wi srefi. Bikasi na a bribi san libisma sabi, san den wani sabi, san den kan manipuleri libisama. Den sabi fa den mus du en. Den sabi. Den sabi ala sani. Ma no taki dati den koni. No. Want un sabi, no wan sma no don, no wan sma koni. Wi alamala koni, wi alamala abi konfo. A leki fa mi taki altijd, ala konfo abi den eigi sabi. Ma te libisma e suku broko na pisi, to dati fu dati yu nanga yu libisama, yu nanga yusrefi no abi bribi. Èn yu kan si furu den pikin nownow de, den bigisma tu, den libisama, brada nanga sisa. Yu mus luku, den no abi bribi tapu densrefi. Efu den denki wan sani, o, den lon go na telefon, o, mi o luku soso. Ma den bigisma fu den, den konfo, na yorka, sori den taki luku na so a de, so a de, ma den no wani bribi. Den trowe a bribi fu den. Èn teki na telefon, taki ai, mi e bribi tapu a telefon disi. Na san a telefon e taigi mi. A telefon e taki, ei, a temperatuur, a weer, a loktu kon. Ma yu go a loktu, go a dorosei, taki, a len no kon yara. Èn yu sabi, e luku luku, a len no kon. Ma a telefon taigi taki a loktu kon tide. Te neti tapu, ei, a len no kon tide, a telefon e lei. Un si a manipulasi, un si a bribi. Wan son sma den bribi so dan dati taki, ei, a loktu kon tide, mi no e bori, mi bo barbecue tide, mi no barbecue tide moro, want a loktu kon, a loktu stori. Ma a yeri a len no kon srefsrefi, omdati san ede. A telefon, a manipulasi san e poti ini den libisma, a bribi san libisma poti ini en, e meki den sma kon don. E meki wi kon don. Mi no taki libisma, mi poti misrefi tu kon don. Kon bribi tapu den sani dati. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, brada sisa, mi wani taigi unu. No lasi yu bribi na ini yusrefi. No lasi yu bribi ini a Tata. No lasi na san yu e si. A bribi san yu e si. No lasi a pisi so dati. San yu e yere, san yu e si, san yu e smeri, san yu e taki. Tan bribi ini en. Den firi, tan bribi ini en, no trowe den. Omdati dati na yu stanfutu. Dati na ala sani san yu kan broko ini wan manipulasi san yu waka kon a yu tapu. Ini wan manipulasi san yu kon a yu tapu, yu kan broko en. Omdati san ede, te yu brasa yusrefi hori èn bribi tapu a Tata, ala sani o go switi na a fasi. Brada sisa, disi de baka a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Mi e taki un grantangi, lobi, switi, tapu a sonde baka disi. Vandaag is 11 augustus 2024. Vandaag is zondag, mensen. Mi e winsi un wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana pe un de. Disi ben de a program Bribi. Bribi ini yusrefi. Omdati dati na moro bigi sani. Brada sisa, kon mi bari den sma na pe odi tapu Facebook, YouTube en ala presi tide. Nou, we gaan direct naar Henry Dunham, odi odi. Garden Uiterlo, is Gerda Uiterlo? Ja, is Gerda Uiterlo, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Orlando Steenbach, odi, open in België. Robbie Morgenster, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Even snel terug, even naar boven gaan. Ja, Robbie Morgenster. Ajuba Tanoso, odi odi. En Robbie Morgenster met dobru. Mi no man ferstan san Robbie srifi, mi e yere yu dobru. O, yu taki yu e yere mi dobru. Ho, fa a kan? Kan dati sabi baka ben owru kande. Ma in elk geval mi hoop a change, mi no sabi san psa. O ya, mi ben abi wan pikin story nanga fu a telefon, daarom mi kon pikin so lati tu. Ma hoop a program, a sani dati no de moro. Ya. Sandra Wijnaldum, odi odi. Eunice Wijnaldum, odi odi. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, met vader en Michel, odi odi. Cynthia Garden, odi odi, lespeki grani nanga saka fasi. Dankjewel, Cynthia. En dan hebben we Dulcie Hall, odi odi. Virginia Loswijk, odi odi. Groetjes uit Almere, odi odi. En ik denk Karin is van Almere ook. Trace Seedorf, odi odi. Elaine Bruinart, odi odi. Elaine, ik heb een boodschap van jou gekregen. Ik probeer je te bellen of zoiets, maar we doen tamara maandag, ja. Ga ik verder gaan en mi ben leisi tori eigenlijk tu. Wi o piki a tori dati a wiki san e kon. Harold Baumgart, odi odi. Willy Duizer, odi odi. Dankjewel. Lucien Black. Kumanti Anthony, odi odi. Mundo Mundo, weet je dape in Rotterdam, odi odi met Willy en zoon, odi odi, lespeki grani nanga saka fasi. Jouw Jupiter, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. August Favoris, odi odi. En Angreef Loco, odi odi. Angraaf, odi odi, hoe zijn konfo eigenlijk ontstaan? Brada, a sani dati, of sisa, mi no sabi, èn yu no man sabi, èn no wan sma no kan taigi a sani dati. No, no wan sma. No go suku, no go aksi tu. Bikasi no wan libisma no sabi, na leki fa no libisma no sabi pe Anana Tata de. Èn so den de, bikasi wi libisma wani sabi sani tumsi, bikasi un wani prei leki Nana Tata, un wani du leki Nana Tata, èn un wani sabi ala sani. Ma no. Yu no si den man e go na tapu a mun kenki, den man e go na tapu, den man wani go na tapu a son, den man e boro olo go te taki den wani doro bodem, den no man doro bodem. Den dipi a se, ala sortu sani den suku, den no man feni. Manipulasi, èn den wani abi makti. Dati na a sani. Ma makti, a wan pisi nomo, a wan ten nomo. Dati na ala sani. Vanessa Koning Verander, odi odi. Ma den fiyan, yu kan gi voorbeeld fa den konfo e piki, a no den konfo e piki unu, na Nana Tata. Èn fa dati e psa, mi no sabi. Mi no sabi. Mi no sabi srefsrefi. Èn piki un libisama te wi e aksi den sani, dan mi frede fu yere èn si sani. No, yu no mus aksi, bikasi den sani dati, mi o taigi yu, bepaalde sani konfo no piki yu. Den no piki yu srefsrefi, yu no taki no, mi no sabi tu. Yu kan go aksi wan konfo oten yu dede, a no piki. Bepaalde sani, den sani dati konfo. Na leki te yu go na fesi wan obiaman, wan tru obiaman. Yu go aksi abra yu man of yu frow of yu, o taki taki a de na yu anu. Efu fuka de, toch, dan a o piki yu. Ma efu fuka no de, a no o piki. Efu yu si wan obia piki taki a yu man e waka gi yu man disi, a no wan obia sama. A wan kwakzalver èn a e waka nanga wan bakru. Oké? Want bakru lobi trobi. A no alamala kon poti en so. Sowan den lobi sutu faya. Dan den lobi lafu. Yu ferstan? Te den sutu a faya. A dati. Ya. Philips, odi odi dape in Paramaribo. Ya. Odi odi. Pe mi de, pe mi de. Yaw Jupiter, odi odi. Sonja Boerenstam, odi odi. August Faber, odi odi. Ankri Blokko, mi sara pe ba, Vanessa Koning Verander. Ya, Philips, odi odi. Dan gaan we naar Chanikoya. Odi odi. Odi odi, brada Fiyen, tangi fu den tigri, moi, moi, tigri mi ton ton. Again, grantangi. Nienke Selina Hoogdorp, odi odi. Freko Slager, odi odi. Melvin Serrel, odi odi. Gino Han Popper, bla bla, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Mensen, kijk naar boven, omdat wan scherm de dape blok tu sei. Èn mi kabra de dape. Aangrijp Lako, odi, odi, hoe kom ik te weten of een bakru mij iets zegt of een andere konfo? Now, brada, brada, arki dya. Wan bakru na wan konfo, hè? Te a e taki nanga yu, a e taki leki fa mi nanga yu e taki, yu e kan yere na yu ede, na yu yesi, na yu ede yere a e taki, yu e kan yere, a e taki gewoon, leki fa mi nanga yu e taki now, na so a e piki yu gewoon. Èn dati na a enigste fasi. Konfo, den tra konfo, want a bakru na wan konfo. Want unu sma e prakseri bakru a no wan konfo. Bakru na wan konfo. Na so a bakru e taki nanga yu. Èn so yu kan, èn te yu e si en son leisi, yu e si ini oso skadu e waka, yu e si wan pikin nengre lon ini, wan pikin e lon ini oso, yu yere patu e naki, bla, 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 dati betekent a e suku anda. Dan te yu e yere den sani dati, altijd taki, ei, mi yere. Oké? Dan a sani dati o tapu. Dan a o kon taki nanga yu. Te yu yere yu pikin, te a sori wan sani, yu e gi grani. A bakru, altijd te a e waka nanga yu, a e taki a yesi, èn te yu no du wan sani, a e taki, yu si a o piki yu son leisi taki, ei, no go dape. Of efu wan sani tan, yu o yere bun tan o bari, taki, ei, no go dape, no du dati, of du dati. Leki fa mi nanga yu e taki, a so yu e yere, dati a wan bakru. Den tra konfo, den moro furu e tyari boskopu. Den moro furu e tyari yu gwe go si sani. Èn te yu e si sani, yu daai ai. Ma yu e sribi. Ma yu e si ala sani krin. Ma yu e sribi, ma yu no e sribi. Yu si a pisi dati toch, fu den tra konfo toch. Sonten yu e go ini wan sluimer, dan plotseling yu doro na wan presi. Èn yu e si ala sani krin. Dat betekent je bent half, half. A yorka de afu, den konfo de afu. Dati yu man, bikasi a yorka na bigi sani. Efu a yorka no de, a konfo no man du noti. A yorka musu de 100%. A dape yu e si ala sani, èn dape a difrenti de tussen den tra konfo nanga bakru. Ya, mi o piki yu, yu piki gi, ya. Ricardo Baumgart, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi, dape in Zwolle. Jelisa Korstam, odi, odi. Regina Water, odi, odi. Kuneti Miri Mompei, odi, odi. Kan je voor jezelf een begi opzetten en hoe doe je dat? Yu kan poti wan begi gi yusrefi, ma sortu begi yu o poti gi yusrefi, èn sanede yu o poti wan begi? Yu no poti wan begi zomaar. No. Sanede yu o poti a begi? Èn fa yu e firi fu poti a begi? Èn ini san yu e bribi? Sanede yu o poti a begi? Dati na a sani. Iniwan sma kan poti wan begi. Ma fa yu e poti a begi? Èn fu sanede? Èn omeni dei? Bikasi luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, toch. Yu kan du seibin dei begi, yu kan wan dei begi. Yu kan du dri dei begi. Ma yu o begi dati yu wani krin. Yu wani si san yu wani si. Yu wani yere san yu wani yere. Yu wani meki disi pasa, dati pasa. Yu ferstan? Èn efu yu du wan bigi seibin dei begi, yu no kisi piki. Of wan dri dei, of wan dei, yu no kisi piki, yu no si marki. No bruya. No bruya. Bikasi san ede toch, brada nanga sisa. Sonten wi e begi, ma a begi san wi e begi no waardig son leisi tu. Èn a begi san wi e begi fu aksi wan sani is niet mogelijk. A konfo no man gi yu a sani dati. Dan yu no o kisi piki noti noti. Of sonten o kon piki taki luku, a sani san yu aksi mi, mi no man. A sani san yu wani musu pasa, mi no man du a pisi tori dati. Èn mi o taigi wan sani. No begi zomaar sani. Wan sonten yu e du begi èn yu e poti begi wan fasi. Dan mi e taki toch. Yu mus de pikinso voorzichtig te yu e poti wan begi. San yu e poti a wan begi? Meeste geval na gewoon wan kandra yu e poti. Sonten sma e taki poti wan grasi nanga watra. Ma a moro bigi sani na wan kandra yu e poti. Sonten na poti wan kandra srefi. Want kon un taki na moni bai wan kandra, fa yu e du? Den no man du a begi. Dan sonten yu no man poti wan kandra. Sonten yu kan teki wan grasi watra. Dan te yu e bigin, dan yu trowe pikinso watra dati. Dan yu dringi pikinso, dan yu tapu. Yu kan trowe a watra dati gwe. Yu ferstan? Yu abi ala sortu fasi fa yu kan begi. Yu no abi fu sidon fesi wan tafra of leti wan kandra. Yu kan sidon gewoon pe yu firi, pe yu de a rostu. Èn yu mus de altijd a rostu te yu e begi. Yu mus de a rostu. Ma yu mus abi ini yu ati krin nanga lobi. Want yu kan begi ma yu ati takru, yu anu doti. Fa yu e doti anu, fa yu e doti ati, yu kan de nanga feyanti, yu kan kosi sama, yu e taki ala sortu law nanga sma, yu e winsi ala sortu sani nanga sma, dati na dati anu, dati ati dape kba. Yu ferstan? Èn dape yu mus sabi taki efu yu ati takru so, sani no waka na fasi. A begi fu yu no abi waarde. Den konfo no aksepteri solanga yu no krin yusrefi na inisei. Bika yu mus krin yusrefi. Te yu no krin yusrefi, sani no o go. A no o go srefsrefi. Puru prakseri uit yu ede, dan sani no o go. Ya, a bun, mi o piki yu na a leti pasi. Sranan uma, odi, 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 fijne uitzending, dankjewel. En Hakon Reinier Islam dape na ini Aruba. Reinier, odi, odi. Angelo Blako, hoe ontdek je een kori van een konfo? Hoe ontdek je? Luku no. Yusrefi kan ontdek. Yusrefi kan, luku no. Efu wan konfo taigi yu wan sani, toch, ini wan konfo. A dido dido, yu mus bribi tapu yusrefi. A dido dido, yu mus bribi tranga tapu Nana Tata anga tapu yusrefi. Wan konfo no e kori suma. Konfo e test yu son leisi. Dan yu now mus luku bun ini a boskopu. Èn meki, èn luku taki a boskopu disi a no wan test. Èn yu mus go denki. Tru na yu mus go denki. Èn ala ten te yu abi konfo, altijd yu mus luku na lontu yusrefi. Altijd yu mus luku yusrefi fosi. Èn altijd yu mus poti yusrefi positief. Noiti denki a boskopu kon na negatief. Winsi san yu e si, altijd yu mus denki positief. Èn altijd yu mus, winsi a de negatief, altijd yu mus suku dati a kon tron positief. Fu kon tron positief, toch, brada sisa, yu musu go taki nanga konfo, èn aksi a konfo fa yu kan kenki na pisi disi, a negativiteit disi. San yu abi fu du, èn san yu musu du. Èn a fasi fa yu e du en, yu kisi a boskopu, sidon rustig, taki a boskopu, taki baa Nana Tata konfo, te na den wan saka sabara, un gi wan boskopu. Ma mi no e ferstan a boskopu. Un kan poti en pikinso mi ini pikin moni. Dan yu e kari a boskopu, te yu e taki kari a boskopu, yu e taki a boskopu, taki luku, so mi si, so mi si, so mi si, so mi si, so mi si. Dan ini a taki yu e taki, dan yu mus go denki tu, dan yu e puru pisi uit a boskopu, go denki tu, san pasa, wan dei na fesi, wan tu, wan wiki na fesi, èn san e pasa now. Èn nanga suma mi krutu, nanga suma mi waka. Yu ferstan? Dan yu o lusu a boskopu, dan yu o si efu a wan kori of na wan kori. Orlando Fries, odi, odi. Johnny John dape na ini Arnhem, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Met Jay, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Mildred van Genderen, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Met Merlin Afusensi, odi, odi. Mildred van Genderen, Genderen na tru brada Kino fi en, mi de eens nanga yu, grantangi, grantangi. Ya, grantangi Mildred van Genderen, Mildred van Genderen. Ya, odi, odi, Mildred van Genderen, Genderen, tru, tru, tru. Faith Taurus. Muntje, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Faith Taurus, Muntje, odi, odi, Mildred van Genderen. PSE, wan moi neti, grantangi. PSE. Seila Sadu, odi, odi. Het was weer een fijne programma. Dank u voor de eye-opener. Dankjewel. Romana, is het Romano? Ik kom even op mijn laptop even. Romana Maisini, odi, odi. Grantangi, Krape Kraag, dape ini Tata Kondre. Karen, odi odi, lespeki nanga sakafasi anga den pikin fu yu. Yu si baka Karen tu, a no ben prakseri a tweede meisje fu yu de baka, mi sabi Elaine. Anga, mi no sabi a tweede wan, a nen dati yo, mi no sabi. Elaine, Elaine, san na trawan, a mi no sabi. Mi o kon aksi baka yara Karen. Ma odi odi dape na ini Tatakoze met Peter. Chang, a de a China ete no. Chang, nyang, nyang, nyang. Tyari wan pikinso noodle soup gi mi. Odi odi Peter. Lespeki grani nanga sakafasi. Sandra Hilversum, odi odi. Sasa, odi odi. Langa tori, langa tori. Odi odi, mi boi abi tranga, tranga yesi. Son leisi mi e dren tak' mi o fon en. De manier waarop hij mij aankijkt is soms zo diep dat ik denk, nono, disi a no mi pikin, èn luku mi en ati e bron. No, san yu musu du? En alleen bij mij en ati e bron. En so hebi mi firi fu teki wan krabasi èn begi. Blablabla, ik praat heel veel en hij ook met mij niks werkt. Oké, san yu musu abi du toch? Bika Siska de sonten, sonten a boi e taki nanga yu, ma yu no e arki a boi. A no a boi, na bigisma san de na en. A e taki nanga yu, ma yu no e arki. Èn dati na wan problema fu sonten fu wi libisama, ouders, te pikin e taki den no e arki den pikin. Dan den e kisi atibron tu. Dan sonten a pikin e bigin du sani, dan den wani fon a pikin. Èn sonten den fon a pikin. Èn dati no bun. Luku, mi o taigi yu san yu musu du. Meki wan watra, ma anga blow wan pikin sowtu, toch. Dan yu e poti a pikin snapu, toch. Dan yu e taki mi e bari odi, mi e taki odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei. Mi e bari odi. Mama fu doti, tata fu doti. Mama fu busi, tata fu busi. Mama fu liba, tata fu liba. Mama fu loktu, tata fu loktu. Mama fu sabana, tata fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma na lontu. Baya yu pikin, mi pikin. Yu snapu dyaso. Konfo san e waka nanga a pikin disi. Odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Mi kon snapu dyaso fu wasi mi pikin anga un pikin. Nana tata pikin. Lespeki grani sakafasi. Na sabi san e pasa. Ma luku, mi e begi un nanga ala lespeki nanga sakafasi. Un teki a watra disi. Efu wan sani san mi leki mama du, san mi no musu du, mi e begi lespeki. Gi mi pardon. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Sori mi. Tyari boskopu kon gi mi. Fu meki mi sabi san e pasa. Sanede na atibron disi de so nanga yu? Bikasi nownow de mi no e taki nanga yorka, mi e taki nanga yu konfo. Bikasi mi sabi na konfo. Dan mi e begi nanga nana, te nana, te na tata, taki tyari a boskopu disi kon gi mi. Meki mi si. Sori mi marki. Sori mi marki, kande sonten sonten yu sori mi marki, ma mi no si. Mi drai mi ai. Mi no yere. Dan mi e begi lespeki, gi mi na boskopu disi, na a marki disi, dati mi kan sabi san e pasa nanga a pikin disi, nanga lespeki nanga sakafasi. Te a wasi a boi. Te a wasi a boi, dan te a wasi a boi, moi teki pikinso, dan a wasi fesi tu. Te a luku san e pasa. Yu ferstan? Want wan sani no de bun tussen yu nanga den konfo. Sonten yu e du wan sani san yu no musu du tu. Bika a kan de ala sani. Of sonten, sonten famiri fu papa sei, of famiri fu mama sei, wan sani e waka nanga boi san wani aandacht. Dan a sani dati e tyari a problema disi. Ya. Yu mus go luku, èn go si, èn go denki, èn go wantu ten na fesi, èn luku di yu ben abi bere. Luku san pasa, èn di a kiin e kon na grontapu a dei dati, luku san pasa. Ini ala sani, dan yu o sabi na a pisi tori disi. Ma aksi a papa, efu yu anga a papa e krutu ete of de ete, aksi a papa san de moksi ini a bere fu en. San na a problema ini a bere dape. Dan mi o libi en so. Yere, a bun, lespeki grani. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Angry Lago, ik leer veel van u. Dank u wel. Graag gedaan. Odi, odi. Brada, sisa, disi ben de ala den boskopu san mi si so fara, efu moro de, Mi no si den. Ma a no taki den no de, ma kande den de, kande a de tumsi tapu a sani, dan mi no man si den. Ma mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki nanga sakafasi tapu a sonde bakadisi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e gi un grani, lespeki, te na nana, te na tata. Èn mi e gi un den konfo, den bigisma fu unu, grani di den gi un a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, odi, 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 odi!